umubano w'umuhungu n'umukobwa birivuga yuko ari nko guhimbaza bari mu mabanga y'abubatsi bariko barahimbaza Imana nkuko guhimbaza Imana nka rubanze na adoration Imana iranezerwa iri mu ijati byabiremwa byanje kubera ko tuzi ko umuntu yambwiye ngo umwana n'umumarayika ngo bayamanutse kwa sister kabisa nayo mpamvu bakavuza ingoma nayo mpamvu urugo rupfuye ruguma rushwana rubabaza Imana cyane urabona ziriya ngo zamaze kwahukana ziriya ngo zamaze kwahukanira mu byumba zibabaza Imana cyane nico kintu cyambere kibabaza Imana mu rugo ko abantu babiri babana batandukana ku bitanda batandukana no urumva mu bamwirukanye Imana muri mwebwe kuko Imana nibyo iba yarabahurije ico gihe vraiment numunezero ukomeye mu gihe muri mu munezero bamaze kujya mu mashengero nawe iriya ruwanje na kuri iryoha niko yategerezwa kuryoha no mu gitanda cy'abubakanye Imana ikanezerwa ibindi byose uburu kubera muri kuriba rero fiançailles nabwo ziravuzwa amashimwe rero kuriya kose Imana ibiriko irasista fiançailles yanyu ko mumaze kuba babiri mwamirangije ko mukundana haje Imana ibyo yibibabona tigezwa kubakurikirana none uwo muntu uzoja kuryamana nawe wewe umukobwa guha gatatu ku munsi n'umugore wawe none yamaze kuba umugore uzaje wewe urasigagiga n'abakobwa mu nyumve nibareke kubabesha abahungu kabisa bareke kubabesha kuko mukobwa ibi ndabivuga ko mba ndabizi ari umuhungu yambwiye ati umusheri wanje tisha turaryamana na kabiri ku munsi avuga mwe mu bitana bubatse nta mwanya bafite wo kuryamana kabiri. This is Flash TV. We shine to progress. Yes, alright. Tubaramutse cyane bakunzi ba Fresh TV aho muherereye hose ku mpande zine z'isi kwibaza yuko mumeze neza abo bitameze neza bisaba kwihangana mukazirikana yuko byanka byakunda ejo namwe ibintu bizoba ari umunyenga ibintu bizoba ari ubuki ijwe wumva ni ijyandikuriyo Leonce Desan aka Diko ushatse wonanyita Dr. Walove ntabwo uri henda gose ona yuko ndikumwe n'umudokiteri atangiye kumfuhira ati ibyo bintu wiyita bya doctor utazi ukuntu bivunasha musaza tubaramutse cyane murakoze natwe turabaramukije abakunzi ba Fresh TV namwe mwikorako mwatwiyumviriye ko twebwe dukunda kuvuga ngo Yesu abaho umugisha yego ako kantu rero ubishizemo hajya uri usanze uri umukizwa ko ndumukizwa ndakijijwe reka mvuge ngo ndi umwana w'Imana kubera ndaye kuvuga amatitre basengeye mu ishengero ariko simfuhira abayashira hejuru n'ababandanya bayarondera kabisa ngabo jewe si yo ntumbero yanje kubera ko hari ikintu natahuye gikomeye araho amatitre Imana yemera muri Bibiliya bemera kuba apotre kuba evangeliste kuba prophète pasteur na enseignant na tanu ayandi naho araba ama supervision za bishop ni abari hejuru y'abandi ariko mwayo yose mvuze nshatse kuvuga nti sindayapinga ariko sinoyiyemera mvuga ngo ndi umwana wiba ko impamvu reka ndagasigure gato banyine nabi mukanya ahubwo uravuga ko kuri daddy akadaddy sinakumvise muri yandi wavuga cyane ibintu oya kadaddy ni ibintu byadutse mwa kino gihe ubu daddy ni papa na pastor abari papa w'umuntu ibyo kuvuga ngo daddy wiki biri cyane mwaya mashinga ari kararukumbwa bafise impamvu rero novuga kamwe kuba no kwitwa umukozi no kumwana abo bose bavuga ngo nabakozi b'Imana bagenda umwana w'Imana kubera ko abantu ntibarasobanukirwa itandukaniro riri hagati y'umwana n'umukozi kubera kuko umwana afise droit umukozi adafise
umwana ashikaho umukozi adashika kumva uri gitangaza ngo ntibakwise umukozi w'Imana utaramenya ko kuba umwana w'Imana birengeye kuba umukozi birengeye kuba umukozi umwana wa president yoshobora kujya kumwaka mikro kandi na protocole ntizibira umwana wa president umugabo umukozi ntashobora umukozi ntageza baca bamu genda umwana w'Imana Mwana w'Imana ako kantu rero ako kantu ugenderako karakaza nanje karanyigishije nanje nahora ndabyitiranya kabisa numva ko menga titre ya nyayo novuga ati ndo umukozi w'Imana ijambo ry'Imana rivuga ngo abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana rero abo bantu bavukana na Yesu baraganwa hamwe nawe ibyo baragwa nibyo Yesu azoragwa biba bingana abo bantu barengeye kwitwa abakozi ana ubaho kabisa ikibazo nyene dushaka ibiti nanje rero guhera uno munsi I'm the son of God nakosanzwe nitwa so nyitangwa nako ndavuga akantu ka Dr. Mboni twenga cyane kukijanye n'amashure bihagaze gute novuga nivo yawe intellectuel muri rusangi amazina yo nitwa Ndohezo Jean Claude kabisa hanyuma mu kazi ka misi cyose ndumuganga nize specialité y'ibisata kijanye na imagerie médicale médecine nucléaire no kuvuga imagerie médicale ni byo kumenya urabona abantu bose turajya kwa muganga mugabo abaganga bose ntibashobora kumenya icyo umuntu agwaye hatabaye diagnostic diagnostic rero ukoresheje hariho ubuhinga bwo gukoresha amahayon X tugashobora kubona yambara amahaha tugafotora ngaha bakafotora tukaraba ko ayo mahaha yameze nabi so tugashobora gususpecta ko ari tuberculose gituntu canke izindi ngwara canke wavunitse iyo niyo ntunze imagerie médicale médecine nucléaire naho no gutreta ama cancer ukoresheje ya mahayo X akica cancer babaye baciye mu byo bita kubimurika tukabyica ubuhinga bwa oncology rero nibyo pour le moment amashuri ko ari menshi Dr. umuntu akuravye ukuntu ubungana ucumenga amashuri wayize cyane fize nk'imyaka 2 wikasize nibisanzwe iyo bishitse mu mashuri umuyoberwa birashobora kunyaruka rero byaranyarutse mu ishuri sinagumye nta shuri nasigayemo Imana yaramfashije ndabikesha Imana ubu rero iki gihe ndi mu bushakashatsi mu byo bita PhD muri icyo gisata nyine ego biraremereye kabisa ubaho gose urumva yuko nubwa uri muri bake baba bariko baratera iyo ntambwe kwera byanka byakunda urumva ko ni ikintu kidasanzwe kandi nibaze yuko ari giteka aragateka ku gihugu ego novuga rero kuba umuganga kuba umwe novuga mu bantu batanga inyigisho mu bijanye n'imibano mu ngo arico hanini tuja no kuganira ko ukongera ukaba umukozi plutôt umwana w'Imana uri umukozi w'Imana muri hasase babivuga ibi bintu bitatu ubifatikanya gute kudashize ngo ndufakome nayo yega niba gico kintu bamenye yuko umuntu turi kumwe ni Nadeje wa entreprise komeye cyane iriko ndufakoma ibintu bine kandi byose biremereye gose ibintu bikora bifadikanya gute wa mugabo uri umuntu ni kuvuga umuntu mu buzima bw'umuntu nkunda kwigisha abantu ko umuntu azogera kure agira vision agira intumbero cyane mu kinyarwanda bavuga ni intego iyi ari karaje iyo rero uzi yuri kurajya ntupfa gukangagurika ngo upfe mu byo ugiyemo hari abantu bakunda kuvuga haragakantu nasumye ati uwuzi icyo ashaka ntapfa icyo atoye muri iyo ntumbero rero kubera intumbero ntiyigere kwemerera guhagarara ahantu hamwe reka ndaguhe akarorero k'uruzi urabona uruzi hakaba n'ubwo woza n'ingufu zingana gute ngo uzibire uruzi ruriko rurarengana ntibikunda rutuma ruca n'iyindi nzira ukuvuga wowe uzibira hari ibintu bita amabenga ari abantu bazibira ruguru hari ibintu barabagira byo kubatiriza nk'aho ugasanga bazibiye uruzi kabisa rukabanza rugahagarara ngo rurahagarara gato rukiriko ruritaza ngo rurengane ya blockage ukabandanya cyane rugaca n'iyindi nzira muga nivyo haro n'abaca ku ruhande make abaca ku ruhande kandi ryabenga abaye menshi aratinda agapasura karengana ni kuvuga umuntu afite intumbero mu buzima namanda byigisha ibyo byo mu ishengero
amenya yuko ahari hari ahandi hantu haharuta atabura yuko ahari hobaho ahandi hantu haharuta gutyo ntigera yumva ko yashitse ko gumyama umuntu wese uzobona avuga ngo hanarashitse ngo jewe ngo murambi jewe ngo ndakaze azuba atafise ni yari karaje rero niyo mpamvu niko no kwijura kugira ngo ndabishobore nuko numva ntarashika ahubwo nibindi bigiye kuza yego ama muri byose n'ubuntu bw'Imana ukabisengera kuko burya nta muntu numwe ashoboye nkuko atamuntu abaho eternel twebwe ari uwatwigisha kana avuga ngo si bibi si ngombwa ko dupfa dushaje ariko ni ngombwa ko dupfa dushoje ako kantu kasubiremo si ngombwa gupfa ushaje ariko ni ngombwa ko upfa ushoje gusoza ni gupfa urangije iby'Imana si ngombwa ko dutegerezwa gupfa dushaje ariko ni ngombwa ko dupfa na Diko umuntu amubaje ati Diko yari afise imyaka 40 akarorero Kizito Mihigo yapfuye ari umusore mugana n'ubu hari icyo yasize gituma abantu bavuga ati ujya mwana nta mwana icyo yamariyise mugatura mwibukira kuri iki si ngombwa ko upfa ushaje ariko ni ngombwa ko upfa warangije icy'Imana kabisa none ga Dr. ko mu Kirundi aho bavuga yuko umugabo afana imigambi burya wopfa byitwa yuko mission yakuzinye kw'isu yihejeje erega mu kuvuka kwacu hajya ntibaze kuri gitu ntabwo ari gupfa kubaho gusuku umugambi w'Imana ntituri byaduka Imana ifise umwe wese ukituma imurema ni nayo mpamvu nanezerewe umpaye yisije yuko tuzakuyaga ku by'urukundo rw'imibano no muhungu kubera kuko abantu babiri babanye baribaruka umwana mugo uwo mwana aje bo bibaza ngo ni uwabo mugabo Imana bibiri iravuga ngo nakumenye kera ukiri mu utaraba urusoro mu nda ya mama wawe nukuvuga iyo Imana ibikuzi utaraba basuwaye bataranabyimvirako batarabitekerezaho kubera iyihe mpamvu hari icyo twaremewe gituma Imana iza hamico burya umuntu apfuye abashikanye icy'Imana yamugeneye gukora ahubwo ikibazo nuko ari abazopfa Imana ikabaza wakoze iki bakakibura kuko batamenye icyo bahamagariwe kuza kwisi abana bo babura ubuzima bakira abana batoye bariya babura ubuzima bakira abana batoye nabo nyene ubwabo kuko Imana iba yarabiyumviriye ko mwakiriye gihe cyabo erega umwana tube turabaganga umwana mu ndara afise communication y'umuvyeyi n'umwana buri hari cyo yarakoze hagati ya mama wiwe baravugana barakubira bivuze yuko ibikorwa byiwe bishobora gutangura kuva kera ukiri mu nda hari ururimi baba yagamwe n'umuvyeyi agatera utuguru kagira gute apfa kuba urubuto rwamaze nico gituma bari abakorora mada bataramenya neza yuko hagiba bisa nuko wishe dikakanga nuko oya birasa nukuri nuko babamaze abantu barabamaze ariko nyine urubuto rukiba urusoro mu nda uba wamaze umuntu ababaye yego bamaze kumuntu anyway muri ndufa ko umuntu akomeye muri ndufa ko turaho turamahoro tuma dusenga Imana kugira ngo ibandanye kuduteza imbere kuko imigambi yose itabaye mu Imana ntibikunda rero ndufa ko ibyo dusanzwe dukora musanzwe mubizi turabana tubigenza neza n'ibisata byinshi birenga 10 mugabo kandi ubuhoho turiko turatera intambuko twamaze kuza dushiraho website abantu bazocako mwamaze kugura website yego bazocako kuri www.ndufacom.com mukabona ibintu byose uko bigenda bimeze neza kandi ni site zo bayizewe iriko nakagufuri hari ikintu bita security n'abakora wacu ni wabize kudusubya nk'ayahisa byumva ibintu tugufuri tuba turi kora amasite atari security yakiri security kugira ngo ibizokorerwamo ari gufasha abantu bizobe ibintu byabo badashobora kubihakinga uko bishakiye ariko kandi tukaba dukora nayo ma website wacu nyine abantu twobakorera bakatwegere natwe yacu mu yihera heze twatambuye yego turaho turamahoro mu ishingiro turamahoro aho nsengera muri zone Nyakabiga izo ndeza ibyo by'ubushakashatsi nababwiye
n'ubu turabikora tubikorana n'abazungu ntiwe tubwira ngo tubikorana n'abazungu bamusoronge baraho muri rusange byose ni sawa. Kandi ndanezerewe kuba muri studio za Fresh TV. Thank you. Nariko novuga abari umunezero udasanzwe kwakira abantu nka mwebwe kuko byanka byakunda abantu barahigira ibintu bitandukanye kuko twari twarabasezeraniye ko tubazanira abantu banyabo n'ubundi. Dr. unyemerere kwinjira neza mu kiganiro ndakwibariza kino kintu. Urukundo rufise novuga definition nyinshi bivanye n'uru definisa. Wewe ukubaza insiguro yago bitewe n'uburyo warubayemo. Urukundo wo muha ko rufise insiguro yago. Urukundo rero abantu mwanda hateba cyane. Mu rurimi rw'ikirundi turakenye amajambo vocabulaire. Ubuze urukundo twumva urukundo nyine. Ariko inkundo ziratandukanye. Inkundo ziratandukanye ngira mhere kuri definition. Kabisa. Inkundo ziratandukanye mu kirundi biratugora ko twosigura mu rukundo. Urukundo nyine n'urukundo. Ariko inkundo ziratandukanye. Nubwo ukunda mama wawe nibwo kuzokunda umugore wawe. Iyo ibyo ubwira mama wawe uramukunda. Ibyo umubwira birasa n'ibyo ubwira umusheri wawe. Oya ni ibintu biri novuga biri muri context zitandukanye. Urumva umusheri wawe muri umugabo twese byose tuvyita urukundo. Barakunda mama wiwe. Hagera kuri papa arakunda papa wiwe. Barakorana na technicien aramukunda ndamukunda. Urumva byose izo nkundo ziratandukanye mu zindi ndimi. Indimi nyinshi ziza guhera imizi mu Kigiriki. Kigiriki ni Kilatini. Nibi by'ifaransa n'ibyongereza nabyo biza bikura fondement muri izi ndimi. Mu Kigiriki rero urukundo ndashobora kuvuga reka mvuge ku nkundo zine ziri mu Kigiriki. Urukundo rwa mbere rwitwa philia. Philos. Iyi philia rero ni urukundo rw'abantu bakorana abantu mu kazi donc ni amitié n'andi majambo mu Gifaransa kiza ni amitié. Ubwo rukundo umukundana wo mukorana umugenzi nibi nabiri muhuriye ku kazi kandi uru rukundo ikenshi ni rukundo rwo guprofitana kenshi donc uramufasha ibi nawe akagufasha ibi abantu dusangiye ku kazi twagiye kwitanganyika kugira ibi nabiri donc nibyo muhuriye ko kandi mwamana kenshi iyo bayita philia ni urukundo rugera kuri philia kubera ibyo bintu muhuriye sibyo ikirori iki binabiri. Hari urukundo rugera kabiri ngomba kudefinisa urukundo nyabo. Urukundo rugira kabiri bagwita storge. Storge rero ni familial, urukundo familial. Donc ariho abasociologue ikintu badefinisa nka complexe d'Oedipe. Complexe d'Oedipe ni urukundo usanga papa n'umukobwa wiwe bakundana cyane. Gusa umukobwa arakunda papa cyane. Ego. Akana kanje k'agakobwa ntikemere nyina. Karanagwiriye cyane. Nagaruka kakubitana nyina tekokenda nabonye papa. Urumva nagahumuka urumva ni complexe d'Oedipe. Ni wese akunda umubyeyi kandi badasanga igitsina. Akumva ni hari protege cyane. Kabisa. Ubwo ni urukundo bita storge. Kandi urukundo ruragwiriye mu Barundi, ruragwiriye mu bantu benshi. Bya bindi usanga ngo kamwana wa mama. Akazibwira bagara. Ewe umva ra telefona umudeje bazinanye. Hariho petit frère wanje, hariho mwene wa. Donc ubunya ni ko bigenda. Ego. Hari abakunda kuvuga menga mbe upfa umwaro sinzi. Jewe bafise ngo umwana imwaro. Urumva biya by'umwana imwaro. Ni urukundo rwitwa storge. Urumva nabwo abantu nkaba ngo turakundana kumbe amwikundira ugo nyine ngo kwa familia nabwo hariho ngumva ngo bwana Dr. ngo nari deje ngo nari mfise umugore ngo nashaka kumpera nguruma mumpera kazi umugore umva donc nizo nkunda. Hari urukundo rwa gatatu ngira mvuge zine. Urukundo rwa gatatu bagwita eros. Eros rero ni gorokene. Urumva muri eros harimo icyo bita beauté. Ubwiza. Uru rukundo rero abajene bose nimwe mwibereye. Urumva urakunda ndagukunda nakubonye no sara no kurya byanse kandi ariko akabivuga ariko arakubita amafaranga ngahe. Urumva ngo byanse no kumanuka ngo nakubonye ngo singyama. Ariko ni gitanga tarakizwa babivuze ariko arasinzira tarakizwa twabesha abakobwa. Ariho tigeze kubesha numva twarajyamwe ati akantu mubwira umukobwa akabyumva ati mbwira ati naragupfiriye nongera ndakuzukira. Urumva
ariko Dr. biraboneka yuko mu busore bwawe uri mu bahungu bari bafise babyita gutya basha amajambo asosa urumva naragupfire nogenda kuzuka je narinza ko ngo naragupfire gusa ko oya kuzuka rero wowe umwemeje ati none ntiyapfuye ngo ahereye ndanahari kubwa yarazutse urumva ntagipfuye ugira kandi noneho kumva umenga wakoze igitangaza ariko ubwo rukundo nago ruba rushingiye kuri bote kuri sex ruba rushingiye kuri sex ubwiza iyo umuntu rumukunze ukaba muri ehos birangira ya bote atakifise umwasa niko bimeze izi nkundo zitatu zose maze kuvuga ntizirama kuko yaba filia muhuriye ku kazi mutagikorana hari kiba kibatandukanye kuko nico cyabahuriye yaba storage umupapa n'umumama rurarangira kuko hari aho umuntu arongora umugore ugasanga rwa rukundo familiar ntagikunda papa we kwa kundi kwa mbere kuko afise yindi engagement nabwo rurarangira iyi eros yo ni gitangaza akenshi ya sex umaze kuyironka biba bitera bihinda nega Dr. ntaguciriyemwo je narinze ahubwo yuko ino ehos uriko ratubwira ariyo novuga ishingiyemo bino bintu by'inkundo byose tubona ariyo ivamwo n'abantu bagashinga ingo n'imiryango. Yes, eros niyo ivamwo gushinga ingo n'imiryango. Mugango ndakubwira ukuntu biza kurenga eros urukundo rugwanyago nagomba mvuga. Iyo ehos nibyo rega kugira ngo ushinge umuryango ubanza gukunda uwo muntu ukabona ko ari beauté sentiment zikingira urukundo rukingira niyo eros. Rero mugabo akenshi niyo mpamvu ubona abantu basezerana amasezerano bariko bararagana bavuga bati nzogukunda karamata mu magogwa canke mu marusho urwaye cyangwa ukomeye donc utagifise ubwiza nabonye cyangwa ukibufise muri eros ntibyo ukunda rero gushikaho kugira ngo ushobore ibyo ucurengana eros kagira aho bita muri agape agape ni urukundo rudashingiye ku maronko rushingiye ku mana nigwo rukundo rwashoboye umuntu yitwa Yesu yavuye mu ijuru ari Imana aza kuba umuntu asize inyungu akaza gusa kandi akemera agapfa no guhambwa agahamba no kumusaraba akaza kugira gusa acungure diko na jewe n'uwundi atacu yari atwiguza iyo niyo agape none iyo agape Dr. niko ndavyumva ko menga nta cifana n'urukundo nka wewe wabukunda umufasha wawe biragifana nigo rukundo Yesu avuze ngo nimukundane nkuko nanje nabakunze ni kuvuga twigana rurya twebwe iyo avuze nkuko nanje nabakunze ni kuvuga ngo adusabye kuba muri ya agape sasa kugira ngo ushobore kubana nico nagora mvuge kurukundo ya definition urukundo kugira rushoboke wemera kuba muri agape ukumva yuko wishize mu buzima agape yishira irengana inyungu zawe ikajya mu nyungu za mugenzi wawe hama iyo agape yakenye twarayibuze muri iyi si kuko benshi bakunda bakurondera ko amafaranga cyangwa amaronko niyo utagifise byandi bakurondera biba biheze nje bitubura umuntu ajya kuri page akavugwa gose n'umuntu mugejo hakaza wundi kubera ko mu isi biguma bihindagurika igisagara cyari kize ejo shobora kuba yari ngozi mu biheze mu kabiri gitega kabiri bujumbura donc abantu barahinduka muga byiza urukundo nyarukundo je uko ndadefinisa ndamumva twategezwa kuba muri agape y'Imana donc urukundo rw'Imana rutarondera inyungu kabisa kwa rundi birivuga hakarimba bakatega kuvuga ngo urukundo rurihangana na bibiliya rugira neza rurengera byose rusumba byose kandi ntirera kabisa ubwo ni urukundo umwanditsi yari yanditse rero zanza kukakano ka Dr. wa Love bakwiye no kukita na wewe ntabwo uri dogiteri mu buryo bwo kuvura gusa bino bintu numva bifisemo n'ubumenyi budasanzwe kabisa ibyo mu bamwarikoreye ko n'ibyanje ndabyamamo n'inyigisho kandi mba numva nushima ko abantu bagira urukundo rwanyako si kuwo mubana gusa uru rukundo ndiko ndavuga urabona ubu abantu benshi jenaje muri company wanje ndafise foundation yo gufasha abantu kabisa urugero rukundo rufatiye kuri urukundo rwa nyuma ugiye gufasha ntubugiye kumuronderamo inyungu mu busanzwe ubugiye gufasha umuntu atafise ico yishoboye yishikanyeko mugabo ugashaka we kumukura haha kubera ko urabona kuba abantu baboneka cyane kuri anterema kuruta ku muntu akiri mu bitaro
nigo rukundo ruhari gusigo ico nico kabisa kuko wa muntu ibyo utamukoreye akiriho ntuza kubimukura mu kugura amasanduku azinye ntari karabibona urukundo rwo kuyiza nuru ndiko ndavuga uretse no mu muryango rurengeye kwibyiwe kandi ikindi abona ama media muri beza cyane nawe urayifise mugabo ama media uno musa abantu atanga ibihumbi 100 byo gufasha abagwayi agaca ahamagara ama media 500 none gikomeye mwibyo niki eske n'urukundo rwawe comedy ruti byo wafashishije rero tuvuga ko umuntu yabikorera mu ibanga ntibimenyekana byomenyekana ariko bidashingiye mu kuko Imana yo ibibona umutima wagusunitse kubikora usunitswe n'urukundo Imana biguhera umugisha kandi media nazo ni nziza zirashishikariza nuko abandi nabo bumva uwo mutima bawukora hanyuma bwana Dr rero tukiva kuri cya kintu cy'urukundo hari ikintu navuga gisa n'icyatewe no munsi namwe kumbure muracumba hirya no hino muri society abantu bati witegereje biharo no munsi urukundo ntirukibaho je ndiko ndavuga ko bimwe bw'imisore n'inkumi cyane sinzi uko uza kurukarasa muri zimwe zina ariko je nagumvise muri kategori ya 3 ishiri ya 4 aho ruri kino kintu mwe mukibona gute nk'abahinga urukundo rurahari canke ntirugihari nkuko bivuga urukundo rurahari ahubwo rufise bake yego rurahari mugabo rufise bake kwarigeze kuba ruhari rufise benshi urukundo sindabyibaza ariko niby'Imana ikeneye reka ndagusigurira impamvu ruhari urukundo rurahari ikibyishe ni kimwe no munsi dufise ubwoba bw'ubuzima cyane cyane kuri imibano y'abahungu n'abakobwa abahungu cyangwa se abakobwa bariko aho gushingira muri urukundo bariko barashingira ku marongo diko afise iki no mukunda afise iki yategezwa kuraba diko kuko hari ikintu kimeze uko ndiko ndaguma nja cyane muri Bibiliya kuko ni urukundo ruba rutraswa neza hari umuntu yavuze ngo dukwiriye gushimira Yesu ibyo abantu benshi bashimira Yesu ibyo yabakoreye muga ntibashimira Yesu ibyo yabakozemo Ndumva bashimira Yesu ibyo yabakoreye ntibashimira Yesu ibyo yabakozemo ico yadukozemo cyakindi navuga cyo kuba abana b'Imana kiradutuma twokundwa canke natwe twokunda kuko ijambo ry'Imana riravuga kabisa Dawidi yaravuze ngo nari umusore none ndashaje sinigeze mbona umugororozi yishwe n'inzara cyangwa urubyaro rw'uyo ngo rugire gute usabiririze usegereze ibyo kurya ubwo abantu bafise tuzogikejo nibwo rutuma atarukundo rugihari umukobwa araza akareshwa n'umuhungu atararonka akazi ataragira ibiki kandi nagenda ndemeza yuko imbere yuko ushinga urugo wategezwa kubanza kuraba ico kizobatunga tegezwa kubanza kuraba ibi nibi ko nagenda kubaza cyo bacafa guhitamo asinziriye oya banza kugira plan kuko ni Imana ntiyaremye umuntu itararangiza kurema icyo azobamo aho hantu rero sinzi ko Bibiliya ivuga yuko Imana yaremwe umuntu yaremwe ubwa nyuma ubwo yabanje kurema isi iremwa kugira ngo wa muntu azoronka ibyo akeneye kuri ico rero babakobwa numva uri kurashaka kuva dufate ko ari abanyamaronko baraba bafise nitwo hava tubarenganya oya uno musi ariko nkwereke urashobora kwanka umuhungu afise vision nico natanguriye mvuga ugakunda umuhungu afise television Urumva kwa television iracyaboneka ukanga umuhungu afise vision ugakunda umuhungu afise television ashekarampura ikaza kurangira wa undi afise vision uri kumurabira muri television yawe kandi ugambye atarafite umwe afise vision murabira muri television mu rugo iwawe mugo muraba kubera yagize gute yagize kuvuga asigaye yararenze aca mu binyamakuru ku matini kubera vision iyo yari karaje burya inzu ya etaje kugira uyubake uranza kuba mu mutima wawe ikaba mu bicapo byo mu mutwe ntacu uzoshikako kitabanje kuba mu mutwe rero si ngombwa ngo ubufise bya bintu bikwegana kugira ngo urunkuru umerite gukunda ahubwo ni byiza ko icyambere umuntu asenga ikigira kabiri umaze gusenga ukumva yuko uwo muntu mukunze ikigira gatatu ukagira vision ya vision ukaraba uwo muntu iyo muzoshikana niyo mujya ukaraba ahariho wabona uwo muhungu afise vision cyangwa uwo mukobwa afise vision mukajyana kuko abakobwa bakeneye kurongorwa n'abahungu bamaze kuronka amafaranga sibyo ntibakeneye kurongorwa n'umukobwa amukunda
ushaka amafaranga ho utuja kurongwa na banki niyo niya ibihuye donc Uchambikana imetana za PCB uvuga yuko utegeza kurongwa n'umuga afite amafaranga agenda muri PCB Ecobank Interbank uteri mubane ariko umuhungu afise imigambi azogera ku mafaranga habe n'abahungu nuko rega abahungu nabo nyine basigaye aho ngaho bamwe uje gukurongwa ngo ko mukagihejeje amashure ubiki n'ibiki kandi bari bimama hari bishuga ngo mami byifitiye akanoti hano he n'imiduga ibyo ntibyubaka wakurikiye amarongo aho mu ico gihe uri muri za nkundo z'amarongo naho muzoshika kandi urugo n'umugisha w'Imana rutabayemwo kuba warahisemo neza kandi ntibaze babesha abantu guhitamwo ico bita amahitamo hari ijambo ry'Imana rivuga ngo nimwemera mukumvira muzoga ibyo kurya byo mu gihugu nimwangarariza inkotanyi zobaye ni kuvuga niwe wihitiramo Imana yadukuje muga yaduhaye amahitamo guhitamwo rero nuko umuntu ikindi kiro kikingo n'iki gihe n'abaprofete Imana iranyeretse yeyi ndabibonye uzobana abantu profete ukamuhungu wa vision wanakunda wasengeye kubera profete akweretse suko cyo nakubwiye ko ndi umwana w'Imana kabisa ntibisigura ko nanka profesi ariko profesi itegerezwa kujyana n'intumbero yawe donc abantu babe maso kuko hariho n'amanyanga yaje mu mashingiro menshi cyane cyane yaduka mwa kino gihe usanga akorana diri n'umuntu agaca amubwira ati wewe fatanire ujya nzomuguha ndabishoboye Imana iranyeretse bananaka izo ngo ntizimare kweza kandi birababaje tukiri ngaho rero hari ikintu abantu benshi bakunze kwibaza nanje ndimo uguhitamwo kwiza ko bukwaye guhitamwo kwiza icyambere ni horeme nugushima kumanika amaboko ukabwira Imana iguhitiremo cyo ni cyambere iyo ni ntambuko ya mbere igituma Imana yasinzirije Adam kuko inone itamugiza gikanura yabanje kumusinziriza bisigura ngo usinziriye nta kintu yagisa n'ubwenge bwawe Imana yashatse kubikora uko gusinzira ni nkaho yamanitse amaboko ni nkukuvuga ati jewe ndiko ndasenga Imana ifashe sindongogwe n'amarangamutima kuko urugo kiragoye igituma bigoye ni ukubana karamata ikintu mubana karamata kandi urumva uwo mubana mwese muba muri biremwa musangiye umuremyi mbwa mudahuje kuremwa kandi yakuze ni ukuvuga ngo harasaba Imana kugira ngo mushobore kubana atari Imana ntivyo ukunda rero harasaba ko ico ikigira kabiri ukumva ko umukunda ntibaze bakubesha urugo ntirushobora kurama uwo mukunda utigeze kumva ko santima irimo ariko Dr. dusubira inyuma gato turavye basokuru na basogokuruza ikintu cyo gusenga nticari kirenga kugira tuvuge ngo barafashe umwanya wo gusengera abakecuru babo babanye ndiko ndafatira ku kantu uri kuravuga ngo umuntu yafata umwanya wo gusengera uwo bazobana ariko nibo bantu tugifise ko nk'akarorero mu rukundo rwabayeho bakabana kugeza imvi zisheshe ku mutwe kandi ibintu by'amasengesho niki ngo berekwe niki bitabayeho ako kantu kagereranije ukabona gute ikintu cya mbere ntapfuze ariko nategerezwa kubuherako urugo sibanga urugo nibango sibanga nibango ibanga bararimena ibango ntibarimena sinzi kunyumva urugo nibango bivuze ngo hano harakomeye ugeze ku ibango ni ikintu utwara utamena nakora mujeje amabanga yo kuba deje bakayamukuramo ntabakiriho mugabo ibango ry'ico waronse ntigihere abasokuru naho batarinda kuja gusenga bari bafite ico biti bango muri bo bitandukanye n'ubu ubu turi muri monde dufise telefone ya WhatsApp ugira nkuko ukabona umukobwa henye atandukanye na madamu wawe yambaye iguturiye wanyumvise sokuru nawe yabonye kuko nawe yamurabira uno munsi monde tugezemo ni monde ya internet n'umwana agikura ababona Beyonce uko yambaye ababona Shakira uko yambaye uno munsi bidusaba gusenga bidusaba ubwenge mu rutu bwa mbere kuko bwa mbere sokuru no kugira gusa doshika ibwami yagendeye urugendo rw'indwi yose uwo muntu azi madamu wiwe deje none birasa nadiko uno munsi n'umujournaliste kuri Facebook azi kuri Facebook abakobwa nk'ijana kandi bafite ubufoto buyobeye
ntibihuye bari bafise bango muri ngo ndagukurikira uvuga ati twaratewe tukeza kongereza n'ibigwanisho tukeza kongereza inguvu kubera ko ibi by'ubu tugezemo sico kimwe n'ivya kera tugeze mu iterambere kandi hano ho kwanga iryo terambere mugarigoye kugera no mu mashengero zurabe ugiye kuje kuraba neza abakobwa baraza bambaye nko ku maboite don ntangiwo bitandukanya ni mwico gihe rero naho tuvuze ngo gusenga hari naho udosanga wewe wanibomye watwaye uwo muri boite yaje mwishe donc biraguye gutandukana uraho yavuze ngo twambika ifime ngo mwabino kwambara amafime bo ariko kandi urukundo rwategerezwa kuba urukundo nyene rukaba rwa rundi nyene uko bibiri bivuga shwadi konjwe ukihitiramo kandi ukumva yuko ari ahantu ugomba kugera hama ikindi ukumva yuko wewe ibyo ugomba kuronka icambere babiri baba badasangiye imyemerere baba badasangiye uko bamugabo bahuje umurimo ikindi urugo ni umugambi w'Imana wo kugwiza abaremwe kugira ngo babandanye bahimbaze Imana bamwe bazopfa abandi usige abandi Imana ntishaka kugira absence y'abayihimbaza mu gihe bivuze yuko bino bintu ni umugambi w'Imana si by'umwana w'umuntu ni umugambi w'Imana kujya mu ijuru baguma bahimbaza Imana no mu isi Imana ishaka ko tuguma tuyihimbaza ku mageneration rero urugo ahubwo nyine abantu batanarongora nabo babaje nico nagere mvuga ati rero nko Imana ibonye nk'umusore ari karakwiza 40 yareka uwa bari karatevye umugambi w'Imana wamujama hakurya uwa bari karatevye umugambi w'Imana ikindi ukenegezwa kumenya ko mu rugo ni urukundo rudacuya rumva impuzu seruka mu rugo ni urukundo rudahera nk'ibuji urabona ibuji development yayo no kuyonga cyangwa isabune itangura ari nini igahera iyonga ariko urukundo rwo mu rugo rukeneye yuko rubangira ngo nka vino niyo bavuga yuko uko umwanya uhera ngo nikigenda iryoha ntabyo nzi neza mugabo niko abahinga babivuga ubwo niko rukundo none ga Dr. aho mise numva ko nikibazo ngenda kwaza wasa no wanacishuye nagomba kumenya novuga urukundo rwo muri fiançailles no mu rugo ariko namaze kumva ahantu biba bitandukaniye ntabwo ndashaka duhagare kuri ako kantu gatoye ibyo ariko uravuga byo mu rugo ngo urarukwiye kugenda ruhera nka vino ni ibintu wisangamo cyangwa we nivyo wiremamo ndiko ndagurikira ko menga ni ibintu umuntu yihatiramo muri ico gihe kucumenga kubaka no kwita mu mutego oya kiriya kintu navuze kibango iyo umaze kugitahura ibango ntimuvana ibango ri muri we fiançailles yo ni urukundo rw'imbombo gusosegwa urumva mwa mugiharana nire ko nishura akantu kamwe kuko mwanya nyaza kuri kwatujyana hari akantu abantu bakunda kuvuga kamere muri fiançailles kugira nshikawa niho bica binyoroheye muri fiançailles uno munsi abantu bahera mu tuntu tujye kwitanganyika nterura sheri nijyanye naherako sheri ubuki bwanje urabona nyene udaye sisosegwa urumva abantu bakaba bumva yuko bizokwamuko oya no kureka mvuga ibanga rimwe Ntege oya sindabacinze ndababwira reality fiançailles iraryoshe cyane kandi nshima yuko abantu bona yiba mu mwanya utari muto cyane kugira ngo bamenyane biratuma umenya uwo muri ko muzobana ukamenya intege nke ziwe na nyinshi kuko no muri rwa rwo muzoshikamo umenya yuko hari utuntu tubira abantu bakwiye kumenya umuntu si marayika ngo adacumura umunyantege nke kabisa ikigira kabiri umuntu si satani ngo atababarirwa n'ibintu bibiri satani ntibabarirwa marayika nawe ntacumura ni ukuvuga umuntu rero si marayika kandi si na satani umenya yuko ari umunyantege ikosa aguyemo nawe urigwamo muri icyo gihe guhera muri fiançailles mwabimenye uko biba ari sawa hama ikindi mwirinde guhonja abo haraduga rero Dr. ni nako kantu nashaka ko duhereza ikindi kigoye abo haraduga undi reka nkubwire ikintu umuntu kandi mvaze ufate kuri wewe impuzu wakunda mu myaka ibiri heze niyo gikunda oya umuntu hari ukuntu umuntu agenda hindura umva ushakiye abakobwa bo nibitangaza uno munsi bageze mu tufate basi mu bahunga kuko ntabavuga ko nabinje
kera nkiko ndabyuka ndibuka tugera si kera cyane imisi tugura amapatro y'amapati yego amapatro yibuka ndayabona kabisa yari geze hasi yakanyene yarafatisha tunavuga ngo agaca yago ukumene wakoze itangaye ko n'umunsi nawo mugeze mu buskine katabimase neza n'amatisi turagira amaskini n'amatisi ubunya nabonye abahungu batakigeza ku kirato neza bageze no nukuvuga umuntu aguma yumva ahinduka hajya woza ubona rero hakaza umu influencer atusubiza mu mapati uzobona twese twazisubiyemo natangiye kubona amaklipe y'abastare zatangiye ipate zatanguye aho rero witege ko mu myaka nk'ibi tugiye mu mapate nayo uko kuguma umuntu ahinduka ni ko Imana yaremye umuntu rero no mu rukundo kwa kundi umuntu ahindagure akuma ashaka bishasha please mutanguye guhonjana kare atani isezerano ririmo ribamatanye mukiri babiri ibyo bintu kurama byo biragora ko menga rero mu gihe tubayemo no munsi umwanya wo no kuvuga ngo imbere yuko mubana ko menga biragoye kuba mu rukundo uno munsi ico kintu mutarakigerako niyo mpamvu ubona ingo zitarama nyinshi ntizirama igituma zitarama kumbe ziba zapfiriye muri fiançailles yes reka nkwereke ikibazo Imana uzamva bavuga ngo ni alpha na omega sivyo Imana iba ya alpha bisigwa ko ibitanguri omega nayo bisigwa ko ibiherezo iyo mwayigize alpha na omega donc mukayigira itangururo rya fundima yo gukundana kwanyu izobabera na omega ariko Imana ntiyo ba omega ikintu itabereye alpha uranyumva neza philosophe Imana nuvuga baro babirimo na philosophe Imana ako kantu kumve neza ntiyo shobora kuba omega w'ikintu itabereye alpha nukuvuga ikabaye mu ntango mu rukundo rwayo ntuzoyirondere ngo ibe iherezo y'ikitatanguye okay mu kwatira abapatiri barakunda kuvuga ngo Imana yatanguje ibikorwa byiza muri wewe niyuhire mbwa yagitanguje iba itara bitanguje ntizobisozera iri ni jambo ry'Imana iko bivuga Imana nayo ikavuga ngo muri sengero z'Imana kandi wo konona urwo rusengero ngo Imana izomurandura ahubwo rusengero bivuga n'umubiri wawe kandi n'ugusambana none ubaye wamaze konona urusengero rw'Imana imbere yuko igushingira urugo uratekereza yuko ubuntu nyene bwayo burashobora kugufasha ubwo rugo rukashobora kurama mugabo majority ese dogita mubanye ntirubakira urusengero mubanye mumaze kubana ni urusengero rw'Imana mugaro hezagiwe umubano wemerewe gukoresha bya bindi umubano wo muhungu n'umukobwa bibiri ivuga yuko ari nko guhimbaza bari mu mabanga yabubatse bariko barahimbaza Imana Muko guhimbaza Imana nkaruwanze na adoration Imana iranezerwa iri mwijwe ati byabiremwa byanje kubera ko iba zibari umuntu yambwiye ngo mwaro n'umumarayika ngo bayamanutse kwa sister kabisa nayo mpamvu bakavuza ingoma nayo mpamvu urugo rupfuye ruguma rushwana rubabaza Imana cyane urabona ziriya ngo zamaze kwahukana ziriya ngo zamaze kwahukanira mu byumba zibabaza Imana cyane nico kintu cyambere kibabaza Imana mu rugo ko abantu babiri babana batandukana ku bitanda batandukana no urumva muba mwirukanye Imana muri mwebwe kuko Imana nibyo iba yarabahurije ico gihe vraiment numunezero ukomeye mu gihe muri mu munezero bamaze kujya mu mashengero nawe riya ruwanje na kuri iryoha niko yategerezwa kuryoha no mu gitanda cy'abubakanye Imana ikanezerwa ibindi byose ubwo kubera muri kuriba rero fiançailles nakuvuga ziravuzwa amashimwe rero kuriya kose Imana ibiriko irasista fiançailles yanyu ko mumaze kuba babiri mwamiranje ko mukundana haje Imana ibyo yibibabona tigizwe kubakurikirana biye bintu rero byo byaharawe ngo mponje ngire gute no kuri ntabwo ari byiza ampisi ko ari icyaha biranahumya kandi fise abakobwa benshi banje nkurikirana bamaze kumpa ibikomere bafise ku bahungu urumva umuntu akubwira ngo banze ngumpe gutanga kavanse ngo banze kavanse ko wavanse se shaho kuntu taratanga amahera yo kuyiga na fondasi atana fondasi hari urumva yorama agaca mureba umuhungu aguhevye mwamaze kuryamana ni gikomere gikomeye tekereza rero abahungu nka 10 bamaze kugusambanya bose baguheba kandi ukazubona inyuma yo kugusambanya
birongoreye baguhaye invitation urumva kandi sinkubeshe umuhungu wese utamuhaye imbere yo kubana iyo mariage ibikomeye cyane kubera ko afise amatsiko yo kuraba ibyo bintu yahishijwe kuva kera aravuga none uwo muntu uzoja kuryamana nawe wewe umukobwa guha gatatu ku munsi n'umugore wawe none yamaze kuba umugore uzaje wewe urasigagiga n'abakobwa mu nyumve nibareke kubabesha abahungu kabisa bareke kubabesha kuko mukobwa ibi ndabivuga ko mba ndabizi ari umuhungu yambwiye ati umusheri wanje tisha turaryamana na kabiri ku munsi avuga mwe mu bitanabuba tabubatse nta mwanya bafite wo kuryamana kabiri none ga dogita abakobwa bona umunsi ko harimo nabo ngo utayimubajije gufata nk'umubono ubwo niyo bariyo mpamvu abasore bakija mu nkunda bavuga ati banzume kubiri oya sinico ahubwo rico rero ninaco nakubwiye ko mu rugo byanka kuko sinaye bwashike mu rugo umukobwa afise mentalite yuko umuhungu atamusabije atariwe n'umuhungu afise mentalite mu mutwe yuko ivyo ari byo bayahuje abo bantu bazohurira ku gitsina nyene no mu rugo ibyo burya ico gitsina nawe ko ari nka ruwanje na adoration mugi Imana isaba ko tugira ruwanje na adoration Imana ingene ko tugira ruwanje na adoration twabanje gukora sivyo kameramani ariko twenga ngo araronsa hazataki iyo ni intro tuba muri ruwanje na adoration twabanje gukora nkuko gukora rero abantu babona yuko mu rugo ndanabatangarije iki kintu bakunda umukobwa mwiza kubera babona umenga azobaha santima mu gitanda ariko mu rugo biratandukanye n'igitanda mu rugo umugabo batangura kukubwira ubyutse ati bose usiziki wowe utagifise ntibikunda uri umugabo muzima rero nico gituma nguma ngaruka kuri vision yiyo uzokura kuko nujya munezero uryoherwa ari uko mwebwe mwafunguye kukabe nkako dogita naguciriyemo yarwanje na adoration bavuga burya mu rushengero ntabwo imisa irindi hera ariyo bagumye aba hari ibindi bintu byo gutanga amashikanwa kuvuga ubutumwa ahubwo ruwanje yinjiza abantu mu kibanza cyiza cyo kugira ngo bakore ibindi ni rero nuko urumva mu yandi majambo fiançailles iratandukanye na ntuzenya na n'umubano wo mu rugo igituma rero ntakubwiye ko bitama byoroshye sindabaciye intege ariko ntibyama byoroshye mu rugo muga bisaba kwihanganiranira bisaba gukundana urukundo hamwe no kwihanganira no gusenga ukihanganira mugenzi wawe ukamenya ko yokosha ukamusengera ukanamukunda ibyo bitatu birafasha nayo ubundi bwo kure cya kintu nakubwiye cyo guharara sinkubeshye urukundo uhava ushiduka waharaye uwo mwubakanye ugakunda ukumva umenga hari ubundi yo mu rugo rero ibyo kumwe byamye muri fiançailles siko bitegerezwa kwama mumaze kuronka umwana umugore amaze kuronka umwana amusoba ko umwana amukora kama pipi ntabagisa na twa dupreshere twakera atunze udushatsi nk'uko kavuga ati barariraguwe bitandukanye rero utegerezwa kubyihanganira igoro rwo mu rugo kandi divorce sindayemera ngene ndakagiriye kako kana nta kintu na kimwe kibaho cyo tuma abantu babiri batandukana barahujwe n'Imana urugo rero kuko birivuga ngo si ikintu cyo gukinirako abanyefeso 5:21 kumanuka gushaka nko 30 havuga umubano wo mu rugo hakavuga ngo abagabo bakunda abagore babo kujya Kristo yakunze ishengero nyamba uko Yesu yakunze ishengero akagigura ni kutegeza gukunda umugore wawe niba Kristo atarahukana n'ishengero nturekuriwe kwahukana n'uwo muntu icyo kintu rero imbere yuko umuntu acinjiramo yabanza akitonda kabisa kiraremereye gusumba abantu bacinjira oya ntayindishwa ntayandi mahitamo ya kabiri abaho ariko urugo ruraryoshe ntuvuge ngo ngutenyenye kuko rero nagira nkubwire ko nta munezero ubaho nk'urugo kandi twese tukiri abasore twabona umenga tufise ibyo dufise nta kintu twari dufise Imana ihezagira babiri Bibiri iravuga ngo babiri barutumwe kandi iyo babiri bari kumwe bagera kure cyane ariko umwe umusore umwe mwana ntiyohezagira umusore ahubwo agenda z'abasore ba billionaire kujya se uguheza agita umugore birengaho yarari ibyo twese turabizi byarushye ni ntahe tuba tubona mon frère jewe 2017 je sinkunda kwiyemera sinari gitangaza 2017 naravuye mu cyarama ndashika muri ville n'amaguru ko yanabuza ya bisi
kandi yari majana atatu nyuma y'imyaka uragenda n'amaguru hama kandi urumva abakobwa nta bakobwa bambenze kuko ntabona rondeye benshi ngo bambenge abakobwa nabwiye ko iki gihe turimo turondera ibintu mugarika nkwereke nk'ikibazo umukobwa ari kunyihenda ko 2017 ntagira ya bisi uyu munsi yonyeme nazira zimodoka umugabo agenda uyu munsi yohatse kunyemera mu yandi majambo ico turi uno munsi sico tuzoguma turi ejo abantu nibave mu bintu barabi kiri mu muntu niyo agomba kugera bazogera kure hama bagira urukundo. Dr. Munezero kubakira dufitwa dufite byinshi ko babaza nibyo twayaga ariko banyemerere tuzozana episode ya kabiri kabiri kose bumvise uri inzu y'ibitabo kabisa uteka ibintu byinshi byanga byakunda utekere societe byogira ico bimarira. Murakoze cyane mwakoze kuduha kanya kumbure ariko mwamufise nk'akandi kajambo n'ubundi kamwe canke tubiri mumva mwotekerera abantu hanyuma turangize akajambo nagomba ndabatekerera abantu bose abasore n'inkumi nibakundane urukundo rukenewe gwiza rashingiye ku maronko n'uburyarya kuko rumaze gushingira ku byo umukeneye ko ntiruzokwigera ruramo abamaze kubaka ingo nabo zabo bamenye yuko bategeza gukunda abo bubakanye nkuko Yesu yakunze ishengero amadivorce nahagarare ahubwo basengere hamwe ari byananiranye bumvikane bigende neza ingo zacu kandi uburundi bugize ingo z'amahoro n'uburundi buzoba amahoro kuko uburundi bugizwe n'ingo imiryango kabisa yego. Tubashimira cyane bakunzi ba Fresh TV twibaza yuko muba mwahezagiwe n'abantu tubazanira comment yanyu ningira akamaro kugira tubone ibyo mwiyumvira nico twakorana cyane cyane ko tubikora ku bwanyu. We love you guys, hasta la vista. This is Flash TV. We shine to progress.